Arakan Salvation Army ye héndilla Rohingyar farar mazé táki ene Mog bagire hámla gorér buli hoine Mondur mazé Mog bagir torfóttun héndilla Arakan Salvation Army attack gorédde inor kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí Mondur mazé zibá uggwá Daktor Kamal asé, íbar górore héndilla Mog bagir torfóttu ofis banaibálla sóro samana loi zaiyéne dahati goijjé de inor kessú hóbor loi. Ar hás gorí héndilla Bangladecor hókumotor torfóttun yar agottú military ókkol héndilla Bangladecor mazé lorair mazé farail de hínor wafes zaiyéne gosái diyé de inor kessú hóbor loi. Amerika hókumotor torfóttun héndilla refugee ókkol wafes amattú Amerikar mazé loibo buli hoine elan goijjé de inor kessú hóbor loi enar. India hókumotor torfóttun Rohingya ókkolore wafes duñrai dibálla buli hoine tará kuthor mazé faisala gorédde inor kessú hóbor loi enar. Pakistanor hókumot loi enar héndilla India hókumot loi dunú decor mazé bazabazi soli enar, maramari ókkol soledde inor kessú hóbor loi onora hañsé házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, muggu mala asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 9 tarík, 5 mac, 2025. Morador bái, enar Arakan Salvation Army loi enar hás gorí Mog bagi loi enar din bodin lorai ókkol zon ókkol bari enar zadde enanolla buli enar. Ar Mondur mazé hás gorí Arakan Salvation Armyr lora sora zeto tok bari zargoi de hínolla buli enar. Mog bagi dhoror sáte ehónor thaimor mazé hás gorí ze Rohingyar farar mazé góli enar héndilla táki enar Arakan Salvation Army ye Mog bagire hámla gorér buli hoine héndilla Mog bagiye social mediar mazé lekí enar tuli di dahá de héndilla dahá zar. Ar zeddúr Mog bagir media ókkol asé beggúne hoódde héndilla Rohingya zein Mondur mazé asé de asé, iíne fottekkán farar mazé héndilla zai zai enar zulum ókkol beci gorí félaiye, ar manúic ókkolore dóri dóri zaré cúba lage taré dóri dóri enar loi zargoi. Ar kessú Rohingya tabbeca miliyan héndilla Arakan Salvation Army zodi fara enar no tákileyó no zaileyó, lekin asé buli hoine héndilla yar agor bafor dinna ducmoni uddár gorér hoinar, héndilla gorí zaine lagai diyenar, manúic inore dóri loi zai, baade mara dóra gorí héndilla ziyolot di féler, ar kessú farar mazé manúic asé inore ódor biya zulum gorí ene héndilla bilor mazé henne elaire sek gora forer buli hoinar Rohingya ókkolore zulum gorédde héndilla yó dahá zar. Ehónor thaimor mazé Mondur mazé hás gorí enar Arakan Salvation Army lora sora bec gorédde enanolla buli hoinar Moge din bodin héndilla dhoror hófot mazé asé buli hoinar tarár torfóttun elan gorédde héndilla yó dahá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar Mondu townor mazé hás gorí ze ekkán Daktor Kamalor gór asé, góror nanor mazé yar age íbar góror mazé góli héndilla sóro samana loi giyé de asé, aró mate íbar górore kulle bútore ziín sóro samana malfottor kessú baki accíl de híinore yó Mog bagir torfóttu zaiyéne neela loi baade héndilla loi zaigoi baade íbar górore héndilla ofis banaibálla buli hoinar héndilla Mog bagir torfóttun Mog bagir zimmadar ókkole héndilla ofis banaibálla buli tarár torfóttu kucíc gorédde héndilla dahá zar. Ar Mondu townor mazé zedún héndilla Rohingyar gór ókkolor dui tala tin tala bilding gór asé de hín beggín zedún kobza goijjé de asé tará zedún dohól gorí félaiye de asé héndilla Rohingyattu Rohingyar wafes zaito no de gór íinor mazé beggínor mazé héndilla Mog ókkolor ofis ókkol aró oinno oinno koum ókkolor ofis ókkol bani ene hítara businessor laine ham goríbolla buli enar tarár torfóttun kucíc gorédde héndilla yó dahá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar yar agottún héndilla Donald Trump e Amerika hókumotor torfóttun zibá Donald Trump asé, íbaye bútor mazé ziti baade héndilla Rohingya ókkolore 90 din no nizaibo buli hoine héndilla 90 din foijjonto US or mazé refugee ókkol loi za bon óibo buli hoine elan goranor baade aró matta héndilla 100 din furai zaigoi baade héndilla íbar torfóttun elan goijjé de fura duniyar mazé Rohingya ókkol asé de héndilla Rohingya Bangladecóttu, Malaysiattu, Thailand, Indonesia, aró oinno oinno zaga ókkol fara dec ókkolottun refugee ókkol héndilla Amerika hókumotor torfóttu 12,000 foijjonto loibo buli hoine héndilla Donald Trumpor torfóttun héndilla sign goijjé dahá zar. Aró sáte sáte ítara muúmikká héndilla refugee ókkol loibo buli hoinar hon refugee loibo de na honó nam dóri no hoó, ar hoóñttu loi zaibo de na nam dóri no hoó, kintu refugee ókkol loibo buli hoinar tarár torfóttun héndilla 12,000 foijjonto loibo buli hoinar tarár torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar India hókumotor torfóttun ze Rohingya ókkol yar age zaiyéne héndilla duk toklif fadde héndilla kessú Rohingya ókkolore foroborti UN e zaiyéne héndilla sahara dina card ókkol di rakkíl de héndilla kessú Rohingya ókkolore do UNHCR or card táki baade do héndilla honó fán tarare ziyolor mazé bon gorí raikké ar government hókumote ar dhoilla bodhoilla kanuni torika hélaf ham goranor duara Rohingya ókkolore ódde dóri dóri bon gorí raikké de héndilla Rohingya ókkolore inore eri dibolla buli hoinar. Ehónor thaimor mazé héndilla Rohingya ókkol ziín Indiar bútore asé kulle beggúnore India hókumotor torfóttu ze ekkán Supreme Court asé, Supreme Courtor torfóttun héndilla Arkanor mazé wafes dibálla buli, ze decót asé, e decór mazé wafes dibálla buli hoi tará héndilla faisala goríleyó, lekin aijjó kuthor torfóttun héndilla beci báfa sinta gorédde héndilla dahá zar. Ar zodi tará báfa sinta goríyone zodi Rohingya koum ókkolore zodi wafes diya no fore hoileyó, wafes no diyanor héndilla Indiyar mazé rakíballa buli hoine héndilla UNHCR card diyane rakíballa buli hoine tarár torfóttu faisala goríbo buli hoine elan goijjé de héndilla dahá zar. Ehónor thaimor mazé Indiyar mazé din bodin héndilla Rohingya koum ókkolore card tákile dóri ene loi zargói, ar card no tákile héndilla dhoila bodhoila system loi ene zulum gorédde. Iín aró zetóttu zulum ókkol bari zargói de. Ar hás gorí ene UNO card taráre diballa buli hoine ehónor thaimor mazé kucíc gorí zadde héndilla dahá zar buli hoine héndilla Indiyar torfóttu hoódde héndilla dahá zar. Mane tará bái enaré sáñte hás gorí enar Indiya loi na, Pakistan loi na, tará dunú decór dormiyanor mazé héndilla kessú bul buzabuzi loi na héndilla zibá Modi hókumot asé Indiyar president, ibár torfóttun héndilla Pakistanor mazé hawai jahaz loi hamla gorónor duara bodda bodda lonca ókkol héndilla hátiyar ókkol maronor duara héndilla Pakistanor mazé beci beci luksán ókkol óiye na héndilla dezén dezén manúic ókkol gele aró dezénor uore manúic ókkolor moot óiye de hínolla buli hoine hás gorí Pakistanor hókumotor torfóttun hámaka Indiyare bodola ibá loibálla buli hoine héndilla tarár torfóttu furafuri kucíc gorát asé. Muúmikká hoyek dinor bútore hámaka tará hámaka bodola zibá Pakistanor mazé héndilla hono hoban manúic mari félaiye de asé, ibá bodola loibálla buli tará kucíc gorér. Ar ziín Indiyattún ziín faní ókkol, guda ókkol kúla accíl, íinoré amatta Indiyar torfóttu bon gorí félanor duara Pakistanor mazé héndilla faní ókkol fonnan beci muckil ói giyé de dahá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí enar Indiyare fura duniyai héndilla Amerika, hono hoban aró oinno oinno de British e, aró héndilla hono hoban Netanyahu, Benjamin Netanyahu, tar baade hono hoban Saudi Arab óiyo taráre modot goré, Indiyare kúlto modot goríbo buli tarár torfóttun elan gorílo. Lekin Pakistanor torfóttu bana Erdogan bana ekkán decót tíyai enar muúntu mamala enanor hól gorí zaibálla buli hoinar, ar hás gorí enar héndilla dhoóñr dhoóñr dec ókkole miliyane hás gorí enar Indiyar de Pakistanor mamala enanor hól goríballa buli hoi, ar hás gorí enar ziín OIC dec asé, OIC miliyane Pakistanor de Indiya ziín dormiyanor mazé maramari ókkol sole, iínor bon goríballa buli hoinar tarár torfóttu kucíc gorí zaibo hoódde héndilla yó dahá zar. Mane tará bái hás gorí enar Pakistanor mazé beci beci sis ókkol ki gorí félaiye, luksán gorí félaiye, ar manúic ókkol maijjé, ar Indiyar torfóttu ziín faní zaito, faní ibar lain bon gorónor duara héndilla Karachi hoóde zaga hénnan mazé Indiyar mazé hás gorí enar hono thaimor mazé faní foijjonto no far. Aró oinno oinno zaga cóor ókkolot hoóde héndilla faní bon gorí félanor duara faní solafira goré de héndilla faní ókkol estemal goré de faní ókkol háite loite no fai, no fai héndilla manúic ókkol beci duk tokolif ókkol fadde héndilla yó dahá zar. Mane tará bái enaré sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecor hókumotor torfóttun Bangladecor hókumotor torfóttun iyar age héndilla Arkanor mazé larái ói baade héndilla kessú militari ókkol Bangladecor mazé farail de héndilla militari ókkole Bangladecor hókumotor dóri ene gireftar gorí bon gorí raikkél de híinore ar matta wafes héndilla Arkanor mazé foóñsai dibálla buli hoinar tarár torfóttu kucíc goijjé. Iyar age héndilla cót cót militari ókkol aánor duara héndilla mane militari inore zelor mazé bor rakí baade héndilla gota hailla tokoriban 40 zon foijjonto militari ókkolore héndilla hono hoban loi zaiyenar, plane loiyenar, loi zaiyenar, Bangladecor hókumotor torfóttu héndilla Bormar mazé loi zaiyenar gosái diyé de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte tará héndilla Bormaye Bangladecor beci cúkuriya ókkol zanaiye. Ar Bangladece taráre héndilla cúkuriya ókkol zanaiye. Duní decor mazé héndilla hámdordi ador muhábbot táiballa buli hoinar, tará aza goríballa buli hoinar, héndilla business ókkol cúru goríballa buli hoinar, tarár torfóttu héndilla kúci ókkol zahir gorédde héndilla yó dahá zar. Mane tará bái, aijja añár hóbor óilde, onorá farle video bái share goríba, tak ar uggwá báiyor hañsé de héndilla gorí anar, ar ze bái inde subscribe no goré farle ARSA News TV mazé uggwá subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.